Bon, e fanatismo a cuminsa na 86 caba. Esey ta mi prome memoria di wak Maradona hinca gol na Mexico. Y ja, semper mi tin un par di primo tambe cu nos tur ta fanatico di Argentina, del alma, mi mama tambe. Toevallig mi casa ta argentino, mi yiunan ta mitad argentino y nan tambe. Esaki ta parti di e proceso pa nos enjoy Mundial of Copa America, e muchanan ta enjoy e parti aki. Dus, danki Dios nos tin un empresa cu ta haci e tipo di trabou aki, dus pa nos ta hopi facil pa crea un design, print, anto pa mi ta enjoy e process cu mi yiunan mes ta yuda mi pega sticker nan. Dus bo ta core rond, bo ta wak, e ta un trip, e ta hopi leuk. Ora bo sali cu bo truck riba caminda, kico ta e reaccion cu bo ta? Bon, ultimamente tin hopi turismo argentino na Aruba, dus esey bo ta wak hopi hende cuminsa grita, pitamento di auto, zwaaimento di bandera. Mi tin un par di experiencia tambe, mi ta kere nan mester por ta ingles of algo, ta mustra dede, otro ta grita "Ronaldo". Pero in het algemeen, ta hopi great. Pa reaction, tur hende keda netjes, e ta parti di sport. En ningun momento mi ta kere tin un falta di respet di ningun banda. Dus ta hopi, e ta loke sport mester ta, no? Algo leuk. Mañan tin un wega hopi cayente. Con ta mir'e? Bon, mi ta bay wak un wega hopi fisico. Tradicionalmente Argentina cu Engeland no a cruza hopi biaha, pero biaha nan cu nan a cruza e ta bira hopi fisico mes. Dus pa hopi hende, vooral e historia argentino cu Engeland tin un political undertone bou di dje tambe. Dus pa e pueblo argentino, hopi hende ta carg'e hopi cerca den curason. Y naturalmente ta toevallig 40 aña despues di e wega di Argentina cu Engeland na Mexico. Net 40 aña on the dot. Dus e tin asina hopi cos tras di dje cu mi bisa bera, mi ta hopi hopi, con ta bisa, excited y nervioso pa full e cos aki. Na unda abo lo wak? Ah, mi ta wak semper na cas. Nos tur ta algo letterlijk pa mi dos yiunan y mi casa y ami. Nos ta enjoy wega na cas, ora wega caba, nos ta sali bay en core rond, wak kico tin, nos no ta bay hang out cu hende, pero nos tambe ta bira hopi emotional. Kitamento t-shirt, gritamento, dus tin biaha m'a yora, resa, whatever. Como ultimo, bo mensahe pa mañan. Bon, ban mantene netjes. Mi ta spera tur hende comporta netjes tambe despues di wega of durante e wega. Naturalmente apoya e team na miho manera cu por. Si bo bay tenta, make sure cu bo por wanta ora nan tenta bo tambe, esey ta bay dos banda. Y gana of perde, e auto aki ta keda asina te ora cu Mundial caba. Dus pa mi, Argentina y no tin otro.